Rimeikapta khamataiya paobing. Brown sugar lei sāda Tangkhulnao akhali police na tukhui haira. Indo-Naga chān ngazek masangla kupsang haora. Khongnai ngaleibingli masāzapaimara da CM Biren na hānghaira. MGNREGS ngalang mathāda singkhui khavai Minister Biswajit na kathong haira. Leikhyang thor, aring thori pao Okcharphi A Chahong na pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. Narcotics and Affairs of Border, NAB, Manipur na ari arai khyornao khanili tukhuida anina phungzat kasā brown sugar kg 6 kāda khuimi haira. NAB team Imphal Ukhrul, Shomen kaphung pheivak, Popi Khaling check sākida zat kasāli, Alto gari akha Gwaltabi vak eina kashok akha check kasāli tukakhuina. Hāngda khalei police na tukhui kahai akha chi, Vareihao Tinphei kaho, Shangshak Phunghonnao, zingkum 62 kākahai mayarnaona. Awui gari check kasāli, brown sugar kg 5 kāda zangsāya da hānga. Apam chili ngalāngda arrest sāda awui gari chili police na khuimi haira. Police na khangahān kasā tharan, Vareihao Tinpheina kahāng athishurda, brown sugar chi ali mi kathumna Manipur Nagaland border li khuirāmida chiwui eina ana hivak khuikhungna da, kala police na tukakhui chi a Imphal tāukida zat kasāna. Hāngda khalei hi achahon yaothang tukakhuina. Laa khavak, achahon thang Mantripukhri li NAB team khangatei akhana Anil Kumar Gupta kaho zingkum 49, Uttar Pradesh wui mi akhali brown sugar kg 1 phungzat kasāwui vang tukhui haira. Anil Kumar Gupta na hāngkaphat athishurda, a hi interstate drug trafficking gang akhali kazangna. Kala Uttar Pradesh vakwui drug khayor gang wui kathāna akhana da police na hānga. Naga political issue hi masangla tharsang haora. Kala khongnai ngaleibingli sākazi maleila chingri kahai solution khuirāra kaji kachihān leiya da Chief Minister Biren na hānga. NSCN-IM eina Centre chān ngazekda khalei hi thaklāk eina kupsang haora da chihāna. Kala chiwui eina election li sākazi maleimara kaji hila hāngda, Naga issue wui resolution china kachilikha eina tangda khongnai ngaleibingli masāzi phalungmara kaji CM Biren na hāngluishita. Laa kashong, state wui infrastructure projects makupla leida khaleibingwui vang CM Biren na National Capital li financial assistance kapo haira. Kala project bing chi election marāranglakha inaugurate ungsāmi khavaila Prime Minister Narendra Modi li kapo haira. Prime Minister, Home Minister, Defence Minister kala Finance Minister li kasamphangda CM Biren na state wui kashok kazang, khavāt matailāk eina railways kala Har Ghar Jal Scheme wui financial assistance maramli ngasan haira. State li MGNREGS otsin singkakā maramli Rural Development and Panchayati Raj Minister Thongam Biswajit Singh na achahon thang review meeting khuikā haira. Mimao atam hili state wui rijumnaobingna kachot kachāng kachungkha phungda khalei hili MGNREGS mathāda sākhuida yaruiwui kachot kachāngli teomeikha khangachon ngasāra kaji hi Biswajit na hānga. Chithāda sāda, Departmental Promotion Committee bing kala official kateibingnala Finance Department na sanction sāmi kahai lupā mathāda atam chāda shichin khavai hānghaira. Biswajit na kahāng athishurda, Central Ministry na 2021 to 2022 wui vang scheme chiwui ot sākhavai zimiksho 49wui ngalang mayāmi kahaina. Kala chi rākhara pi kachāng alungli sākhui khavai DPC bingna yangsangmilu kaji hila pohaira. Mikahai 49 zimikshobing chi khuisingser haisākha Tatraha kachāngli sāmaraoda khalei Labour Budget Review Meeting li ngalang chungmei posangkhui khavai sāpaiya kaji Biswajit na hānga. Media na state wui COVID wui maramli khangahān tharan CM Biren na hānga, kaja aruihon oxygen khavāt eina kathi maleimana. Kala khongnai ngalei Assam kathāna oxygen supply hi khangachon miya da CM Biren na hānga. Ara Manipur li oxygen plant leihaoda kateili machihānla khalatta ngarinda lei. Cryogenic Liquid Medical Oxygen Plant zangda oxygen plant phangā kachāng phangāwui alungli semkhuiya kaji hila CM na pheichitheiya. Manipur Health Department na mimao ngararda khalei hili ngachonmi khavai state li centre wui team akha chihoung khavaila CM na poda Union Health Ministry na achahon thang senior doctor kathum chihoung haira. Centre wui team china COVID test kasā, positive phākashok, containment kahai, kala ngak khavai kasā check kachin marambing hili ungyangsangmira. Chieina ngasoda, arishangwui bed mashing, kakazā khangahaowui vang ambulance zangda, ngathaung ngathava kasāwui apong, arishangli COVID eina kayākha thisangli, kala state li COVID-19 vaccination mangā kayākha vāli, hikathā maramli team china yangsangmiki kajina. State wui COVID situation ngaironda phāsang mamanda lei kaji hi hāngda, rākhara pi kachāngwui alungli state hiwui mashing akhum 89,000 vaccine kapkhui ngasak khavai rinda leida CM Biren na hānga. Khangareo khangahān luiramli India ngaleiwui chuimeikap kaji Rajiv Gandhi Khel Ratna Award hi aming ngacheida ara Major Dhyan Chand Khel Ratna Award eina zathaira. Award wui aming khangachei hi hockey wui thotchanli ngareothei meikapa da ming zatlāk eina leikasā Dhyan Chand li khayā kashi khami kasāna da hānga. Prime Minister Modi na kahāng thākha, India ngalei apam ngatateidawui eina hithāda aming ngacheilu kaji hi kachungkha pokharāwui athishurda kasāna. 45 AC MLA Khashim Vashum na Chingai Block Police Station wui vang TV set akha khuisangmi haira. Chiwui vang Chingai Police Station wui OC Timothy Ronamai na Khashim Vashum li ringkaphā ningshi phongshok haira. Tokyo Olympics li bronze samkaphang India hockey team li kazang Nilakanta Sharma li Chief Minister N Biren Singh na lupā lakh 75 mira da tāhaira. Chieina ngasoda, Nilakanta li otpam mathākhameila mira kaji hila CM na hānga. Nilakanta hi Indian Railways li senior ticket collector eina leida khaleina. Kala ana sports wui vak chākhamei otpam ningchānga da CM ani chān khangazekli hāngda, CM na makashoi chākhamei otpam mira da hānga. Aya ngazinwui report athishurda, Ukhrul District li COVID positive maga samphangluihaira haira. Town Hall Screening Centre li mi 41 test kasāli positive tharuk, District Hospital li positive mi kathum, Seipet Tang contact tracing mi tharuk test kasāli positive mati, Phangrei contact tracing mi phangā test kasāli positive akha, Mayotang contact tracing wui phangā test kasāli positive akha, Tungrei contact tracing kasāli positive kathum, Somdal Primary Health Centre li positive akha, kala positive akhana Leishiphung Hospital li samkaphangna. Contact tracing Hamleikhong mi kathum, Kamphasom li mati da test kasāli positive mazangsāmana da TSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui maga chi zangda 975 kashung haira. Arishang eina COVID Care Centre li ngahā kasā mi 18li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 86 leida lei da TSO report na chitheimiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 750,149 kashung haira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 742 samphanga da state wui ITSP na chitheimiya. Achahon thang eina aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 245 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 121, Bishnupur li 15, Churachandpur li 88, Ukhrul li 52, Kakching li 34, Thoubal li 31 hina positive kachungli zangda lei. Achonthang tarik 5 eina aya ngazin lungli state li COVID kazāt eina mi 14 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1698 kahaira. Kala aruirui mi 5,158na COVID kazā mahungda leiya da ITSP report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Brown sugar lei sāda Tangkhulnao akhali police na tukhui haira. Indo-Naga chān ngazek masangla kupsang haora. Khongnai ngaleibingli masāzapaimara da CM Biren na hānghaira. MGNREGS ngalang mathāda singkhui khavai Minister Biswajit na kathong haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khaleiya hokpali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.